АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Диналъул вацал ва яцал, жакъа нилъер Дагъистаналда унеб буго масштабный кӀудияб акция «Продукты каждый дом». Гьелда нахърилълъун нилъер районалдаги унеб буго, диналъул вацал ва яцал, гьединабго акция. Гьелда рекъон нижеца Шамил районалъул «Инсан» фондалъ кӀудияб росулъе щуго пакет, гьитӀинаб росулъе лъабго пакет. Гьеб хӀисабалда нилъер районалда щибаб цӀакъго хӀажатал, остро нуждающий гӀадамазе гьеб садакъа щвезабулеб буго. Гьелъ нилъер республикалда цӀакъ кӀудияб кӀвар кьолеб буго муфтияталъги, гьелъул нухмалъулезги, гьеб генеральный директор МухӀаммад Расулицаги гьеб «Инсаналъул» гьабулеб тадбир-низам нухда ине букӀине. Аллагьас гьабурасул гьабураб садакъа гӀадада хвезе тогеги, гьаб кинабго гьабулеб акциялъулъ гӀемерал чагӀияца садакъаялъулъ гӀахьаллъи гьабулеб буго. Аллагьас гьезул садакъа къабул гьабеги, бищун къваригӀараб бакӀалда батаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. Я Аллагь, гьаб унти балагьалъуса цебе чӀорбеги, тӀаде баинаб гьаб выпускги Аллагьас нахъ чӀвайги, кинабгоги лъикӀабщиналъе батаги, ахираталги балагьалъуса цӀуниги, я Аллагь. Садакъа дущен цадаги Аллагьас баркала къабул гьабеги Аллагьас.